Au soir, Léonie et moi aimions nous promener dans les rues pour voir devant nous paraître et disparaître nos formes pâles, aux lumières des lampadaires. La disparition des êtres est un coquillage vide. Tu le colles à ton oreille, et dans ce vide, quelque chose bruit. Dans la mienne, quelque chose d'horrible continue à bruire, mais je ne sais pas quoi. On m'a arraché à mon territoire. On a décimé mon quotidien et mon bien-être. Je ne sais plus où se trouve mon monde. Je suis plein d'odeurs évanouies. Il y avait un balcon où j'aimais me prélasser au soleil, celui-là aussi a disparu. Tout est parti, tout est perdu, déchiré. Des sécrétions grasses coulent de mes yeux. Ma vue est brouillée. Je miaule, mais personne ne vient. Les figures humaines de mon quotidien se sont évaporées. Dans les fibres du bois gisent les cloportes décomposées. Les fragments se détachent entre mes mandibules. L'humidité gorge le sol. Des larves de charançon pullulent dans une fissure. Mes anneaux ondulent au mouvement de mes pattes, allant double paire par double paire. Il y a une vibration dans l'air. Il y a une stridulation. Il y a un vivant. Il y a un danger. Il y a trop d'inquiétude, je me roule en spirale. Dans la rivière en contrebas, un chien sauvage lèche le visage d'un homme. Il le traîne hors de l'eau par la seule force de sa mâchoire. Il gratte le sol et le recouvre de terre. Il se frotte la tête contre son corps. Il dessine un cercle autour de lui, puis il recommence. Il gratte, frotte et tourne, et recommence, autant de fois qu'il est nécessaire jusqu'à ce que l'homme soit sec de toute humidité. Perché sur le faîte de l'arbre, je le contemple. Je ulule à plusieurs reprises. J'ouvre grand mon œil rond. Le chien sauvage s'assoit et monte la garde. Un nuage d'insectes noctiluques approche. La lueur froide fantomatique, annonciatrice de temps clément et de nuit chaude, illumine sans l'éclairer le cœur de la forêt. Je ulule. Nous sommes une multitude aux abords du chemin herbeux, blottis au creux des cailloux ou dans les feuillages des buissons pour choyer notre lumière. Nous luisons loin de l'éclat du jour, loin des villes, loin des humains. Nous sommes les poussières anciennes d'innocence oubliées. Nous existons encore. Il y aura éternellement des ténèbres où il nous sera possible de tracer nos lignes évanescentes, et cela durera tant que dureront les nuits obscures. Leur disparition signera notre disparition. Ce sera la fin des temps primitifs. Il n'y aura plus personne pour transporter dans l'intimité des lacs et des rivières des éclats phosphorescents qui sauront répondre aux étoiles. Mais tant que la lumière aveuglante n'aura pas décimé le monde des ombres, nous pourrons égrener nos lueurs. Nous n'abandonnerons pas. Nous luirons. La persistance des lucioles teintera les vallées, tout comme le chien sauvage sauvera l'homme évanoui. Il sera son ombre, et lui sa lumière. Il en fera son maître, et l'homme en fera son chien. Rien ne saura les séparer. L'un, gardien de l'autre, l'un dans les pas de l'autre, ils iront, liant leur destin jusqu'aux abords des confins, et n'auront plus peur de la peur et de la mort.